1 unit alat berat dikerahkan untuk mengevakuasi kapal nelayan yang tenggelam di pelabuhan Desa Teluk, Kecamatan Labuan, Kabupaten Pandeglang, Provinsi Banten. Kamis 15 Juli 2021. Ditanya sih Pak? Ya karena airnya rob, mau narik rob ya surut, narik pasang, terus ini apa kurang jero, kurang dalam. Pelabuhannya dangkal. Iya. Iya, bareng